وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaykum hürmetli ko'rurmanlar. Dünyanın har qaysi joylarida bizni ko'rayotgan Sharq Turkistonlik musulmon qarindoshlar. Hayot rahbari Muhammad alayhissalom nomli programmamizning 10-soniga xush keldinglar. Bu sonda o'tgan hafta deganimizdek Payg'ambar alayhissalomning yoshlik davrida qilgan ishlari va qatnashgan voqealarini anglatishni davomlashtiramiz. Bugungi sizlarga bayon qilib bermoqchi bo'lgan voqea Hilful Fudul deb atalgan, ya'ni yaxshilarning ittifoqi deb atalgan bir voqeani anglatmoqchimiz. Bu voqeaning yuz berishi mundaq. Yemenning Zabidi kentidan bir odam Makkaga keladi. Bu odam ham umra qilish, ham Makkada tijorat qilish uchun mal elib kelgan. Bu kishi Makkaga kelgandan keyin bu kishining milini Makkada As ibn Vail degan kishi setib oladi. Lekin uning haqqini bermaydi. Shuning bilan bu har qancha talab qilibmi, u kishidan haqqini ololmay, Qurayshlarning qishig'i berib, As ibn Vaildan haqqini elib berishni talab qiladi. As ibn Vail Makkada nihoyat yuzlik kishi bo'lganligi uchun Qurayshlar u musafir sirtdan kelgan bir kishi uchun As ibn Vailga yomon bo'lishni xohlamaydi, uning uchun uningga yordam qilmaydi. Shuning bilan bu yamanlik kishi Kabening oldiga berib, yuqori ovoz bilan she'r o'qib shundoq deydi: "Man texi umri qilib ehromdan chiqmagan bir kishi. Manga ehromda turug'liq zulm qilindi. Mushundaq bir kishiga Makkada yordam qiladigan oliyjanob bir kishi chiqmamdi" deb she'r o'qiydi. Buning ovozini anglagan Zubayr ibn Abdul Muttalib, ya'ni Payg'ambar alayhissalomning tog'asi Zubayr ibn Abdul Muttalib bu kishining ovozini anglab, bu kishiga yordam qilish kerak, bundaq zulmga uchragan kishini yordamsiz tashlab qo'yishga bo'lmaydi deb o'zining tuqqanlarini, Hashim jamoatini, Taym jamoatini va Zuhra jamoatini chaqirib, ularni Abdullah ibn Jud'an degan kishining uyiga to'playdi. Bu kishining uyida taom etib ziyofat uyushtirdi. Buningga Payg'ambar alayhissalomni qatnashtirdi. Bular muzokara qilib, Payg'ambar alayhissalomni u yerda o'zining fikrini qo'shidi. Hammasi birlikda muzokara qilib, oxirida Makkada zulmga uchraganlarga yordam qilish uchun hammasi bir qo'l bo'lib, zulmga uchraganlarning haqqini zalimdan olib qasam ichishidi. Allohning nomi bilan qasam ichishib, bular ittifoqlashib, bundan keyin Makkada qandaq bir odam nahaqchilikqa uchrasa, zulmga uchrasa, zulmga uchrag'uchi tarafda turib, zalimdan, zulm qilg'uchidan uning haqqini olib beramiz deb ittifoqlashgandan keyin bular As ibn Vailning qishig'i berib, hiliqi Yemenlikninki mallarini uning qo'lidan tortib ilib Yemenlikka topshirdi. Bu birinchi bu ittifoqlash kishilarning qilgan ishi. Bu ittifoqni Hilful Fudul, ya'ni yaxshi kishilarning ittifoqi deb atagan. Bu yaxshi fazilatli kishilar insanlarga zulm qilishning oldini olish uchun ittifoqlashgan. Payg'ambar alayhissalomning tog'asi Zubayr ibn Abdulmuttalib bu ittifoqni madhiyalab shundoq deydi: Innal fudula ta'aqadu alla yuqima bi batni Makkata zalimun. Fazilatli kishilar shuningga ittifoqlashdiki, Makkada zalim yashayolmaydi. Makkada zalim turmasligi kerak. Amrun alayhi ta'aqadu va tawasaqu fal jaru val mu'tarru fihim salimu. Bular, bu fazilatli kishilar shundoq bir ishga ittifoqlashdiki va bir-biri bilan ahdlashdi. Qo'shnilar, ya'ni qo'shni davlatlardan kelganlar va umri qilg'uvchilar ularning ichida salomat bo'ladi. Ya'ni Makkaga haj va umriga kelgan har qanday kishi va ziyoratga kelgan qo'shnilarga zulm qilinmaydi. Ular salomat bo'ladi, amin bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Agar zulmga uchrasa, biz u zulmga uchrag'uchi tarafda turib, zalimdan uning haqqini olib beramiz. Bu kelishimga Payg'ambar alayhissalom nihoyatda aktiv qatnashgan va Payg'ambar alayhissalom 20 yildan keyin payg'ambar bo'lgandan keyin sahobalarga bu kelishimga qatnashganligi bilan faxrlanib shundoq degan: Laqad shahidtu fi dar Abdullah ibn Jud'an hilfan ma ahabbu anna li bihi hubran na'am. Men Abdullah ibn Jud'anning uyida shundoq bir ittifoqqa qatnashdimki, bu ittifoq men uchun humrun na'am, ya'ni qizil to'gidinmi so'yimlik. Qizil to'gidinmi so'yimlik deb atash Makkada qizil to'gi nihoyatda qimmatlik, shu chog'ning o'zida eng qimmatlik mol qizil to'gi edi. Shuning uchun shundoq qimmatlik moldinmi menga bu kelishim haqqoniyat kelishimi, adolat kelishimi, haq tarafda turish, zalimdan mazlumning zulmga uchragan haqqini olib berish kelishimi menga shu qizil to'gidinmi shundoq qimmatlik narsadinmi so'yimlik deydi. Velau du'itu bihi fil islam la ajabtu. Agar men hozir islom kelgandan keyin yine shundoq bir kelishimga chaqirilsam, uningga borman, uni qabul qilaman deydi. Ya'ni islomdimi, islom dini haqqoniyat dini, islom dini adolat dini bo'lganligini Payg'ambar alayhissalom bu yerda bayon qilib, shu johiliyat davrida İslamiyatdan ilgari tuzilgan bu kelishim shunda adolat uchun tuzilgan. Shundoq kelishimga yana chaqirilsam yana borman deydi. Voqea shundan iborat. Endi biz bu voqeadan qandoq dars olamiz? O'zimizga qandoq yaxshi darslarni chiqaramiz? Birinchi, bu Hilful Fudul yaxshilarninki ittifoqi deb atalgan bu ittifaqning tuzilishi vaqasi bizga shuni tushuntirdiki, Mekke İslamiyet'ten ilgiri zulüm qaplab ketgan, kuchliklar acizlarni bozak qiladigan, haqqini elib bermaydigan ashundaq bir davr, ashundaq bir jamiyat bo'lgan edi. Shuning uchun bular shunday bir jamiyatda kishilarga yordam qilish uchun bu ittifoqni tuzgan. Ikkinchi biz bu voqeadan oldigan darsimiz Peygamber Aleyhisselam'ın 20 yildan keyinmi, yani bu voqea bo'lib 20 yildan keyinmi bu kelishim bilan faxrlanishi, yuqoridagi so'zini aytishi, haq va adolatning kimda bo'lsa qabul qilish kerakligini ko'rsatdi. Musulmon bizning qarindishimiz, ammo musulmon boshqa birisiga zulm qilsa, o bizning qarindishimizdi deb musulmonga yon bosmaymiz. Haq kimda bo'lsa adolat bilan ish qilish kerak. Zalim, zulm, kim zulm qilgan bo'lsa, kim bo'lishidan qat'iy nazar zulmga qarshi turish lozim. Zulmga uchrag'uchi tarafda turib, zulmga uchrag'uchining haqqini olib berishga yordam qilish va uningga tirishish lozim. Mana bu islomning prinsipi. Shuning uchun Payg'ambar alayhissalom shu hilful fudul fazilatli kishilarninki ittifoqi bilan payg'ambar bo'lgandan keyinmi faxrlangan. Uchinchi bizni oldigan darsimiz musulmon kishining jamiyatda aktiv bo'lishi lozim. Jamiyatdagi ahvoli bilan kori yo'q, o'zining jinni beqishi bilan bulab ketish, salbiy rol tutish to'g'ri emas. Musulmonning jamiyatda bir foydasi bo'lishi kerak, yashaganligining foydasi bo'lishi lozim. Jamiyatga, oilasiga, vataniga, millatiga bir manfaati bo'lishi lozim. Bo'lmasa yashag'inning, o'lgunning hech qanday farqi yo'q. Bundaq bo'lish musulmonga yarashmaydi. To'rtinchi bizningki oldigan darsimiz bu voqeadan cho'nglar, jamiyatdagi katta kishilar, ota-onalar yoshlarni jamiyatning ishlariga qatnashtirish lozim. Yoshlarning oldini echish lozim. Yoshlarga yo'l echib berish lozim. Ularni harakat qilishga qiziqtirish, vatan millatninki ishlariga ularning maslahatini elish, ularga yo'l echib berish lozim. Ularning ichidagi talantini, qobiliyatini o'ttirg'a chiqarish lozim. Bo'lmasa bu bolalarni kichigidan tortib, bu maktabda o'qiydi, cho'nglarning ishi bilan kor olmaslik kerak deb buni ayirib etsak, bu bolalarninki talanti o'ttirg'a chiqmaydi. Cho'ng bo'lgan vaqtida xuddi hozirgi ko'plagan yoshlarga o'xshash hech qanday narsa bilan korisi yo'q, o'zininki havoyi havasidan boshqani o'ylamaydigan odam bo'ladi. Shunga jamiyatning ishlariga yoshlarni qatnashtirish kerak. Payg'ambar alayhissalomning shu nimaga qatnashtirilishi yuqorida bayon qilgan ittifoqlarga cho'nglar bilan qatnashtirilishi buni ko'rsatdi. Onundan keyin yoshlarimizning oladigan darsi bu yerda Payg'ambar alayhissalomni o'ziga o'rnak qilib jamiyatda foydali ishlarni qiladigan, o'zining, millatining, vatanining, dinining g'amini yeydigan, bu to'g'rida o'ylaydigan, fikr qiladigan, qandoq qilganda bu millatni yuksaltirgili bo'ladi, qandoq qilganda millatimizningki ustidagi bu zulm qiyinchiliklardan qutulg'ili bo'ladi deganlarni tafakkur qilib o'ylab, uningga chora izlashga tirishadigan bo'lish lozim yoshlarimizmi. Payg'ambar alayhissalomning Şu 20 yaşlarda mushundoq cho'nglar bilan nimaga qatnashishi, ittifoq maslahatlariga qatnashishi, Payg'ambar alayhissalomdan boshqa yoshlarmi bor Makkada. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın tanlanışı, Peygamber Aleyhisselam'ın shundoq vatan millatni o'ylaydigan, yaxshi tafakkur qiladigan, yaxshi maslahatlarni beradigan kishi bo'lganligi uchun cho'nglar buningki fikridan, buning aqlidan biz fayda alayli deb mashaga qatnashtirgan. Yoshlarımızmı shundoq bo'lishi lozim. Altıncısı bu vaqadan biz oladigan dersimiz İslam dininin adalet dini, hakkaniyet dini. Adalet, hakkaniyet kimde bo'lishidin qat'iy nazar haq tarafda turdiganligi, musulmonlarningmi har doim kishilarga qarab emas, haq kimda, zulm kimda buni o'ylab haqqini qo'llaydigan, zalimga qarshi turadigan bo'lishi lozim. Eng oxirisida 7 oladigan darsimiz cahiliyat zamanidagi, hamda Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lishdan ilgariki vaqtni cahiliyat deymiz. Cahiliyat zamanidagi ishlarni Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib islomiyat kelgandan keyin butunlay yo'q qilayotgan emas. Cahiliyat davridagi insonlarning qilgan ishlaridan islomga zid kelmaydigan, insonga foydali ishlarni, foydali urf odatlarni qoldirgan, shu padiga islomdimi amal qilgan, islomga zid keladigan, insoniyatga ziyonliq bo'lgan ishlarni amaldan qoldirib, uning o'rniga haq adolatni barpo qilgan. Bunimi yaxshi bilishimiz lozim. Bu voqeadan mushu haqiqatlar chiqadi. Alloh taolo bizlarni Payg'ambar alayhissalomninki hayotini yaxshi o'qib, yaxshi tushunib, Payg'ambar alayhissalomni o'zimizga ulgu qilib, uning hayotidan kundalik hayotimizga, kundalik turmushimizga keraklik dars ilib, o'zimizni Payg'ambar alayhissalomning axloqi bilan axloqlantirug'ili nasib qilsin. Payg'ambar alayhissalomning yo'lidan mang'ili, Payg'ambar alayhissalomning sunnatiga amal qilg'ili, Payg'ambar alayhissalomni qo'llab, Payg'ambar alayhissalomninki yo'lini mustahkam tutib mang'ili nasib qilsin. Allah Teala kıyamet günü hepimizni Peygamber Aleyhisselam'ın şefaatiga yetkizsin. Amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.